Чурапчы ыытыллыбыт Хахалы национальнай көрүҥнэригэр республика чемпионатын 70 кило ыйааннахтарга иккис миэстэлээҕи Артем Дьяконов турар Кэбээйи улууһа. Дьэ Артем, бээһэ бүгүн күрэхтэһии эйиэхэ хайдах ааста көрүҥнэринэн барыахайын эрэ. Түркэһэннэн күндү сурутааччылар. Оттон бу икки күннээх күрэхтэһии эмиэ ыарахан соҕустук ааста. Так барыта үчүгэй результаттарым үчүгэйдэр диэн Ханнык көрүҥүттэн ордук дуоһуйан ыллын? Хапсаай уонна таас. Онтон ити охпор үчүгэйдик дьарыктаныахпын наада. Охпор төбүллэ ааллым. Хаамай үөрбүттүм таас. Тааспар бастаатым. Холоро дьэ ааспыттааҥы күрэхтэһии түмүгүнэн путевканы ылан бара сылдьан Дыгыҥҥа кыттарга уонна оттон сорох спортсменнар маннык күрэхтэһиилэргэ көтүтэннэр аҥардас дьарыктаныыга эрэ сылдьаллар эбит эн буллаҕына бу республика чемпионатыгар эмиэ кытыннанна Хэрэхэчиин уоҕа дьэ Туох маастарбын ылыахпын баарбытым. Туох сайынан чемпионатка бастакпын баарбытым. Оттон маастарбын ыллым. Э толорду. Бу күрэхтэһиигэ толорду. Толордум. Э Былырыын иккис буолбутум, быйыл эмиэ иккис буолааллым. Холороче бүтэһик көрүҥҥэр дьэ таас ичиитигэр бара ньээҥин өссө даҕаны бара кыахтаах курдук көрбүтүм мукумман тоҕо эрдэ арыы уурбут курдук көрдүм. Бэйэм дэйдээх хаалбытым. Өссө барыахын эбэтэ. Олорон баан барыахын эбэтэ. Сүүрбэ метрини. Огом ол тоом олордуну уже килэрбэтэ буолуо. Холор Петр Продеска тааска иккис буоллаҕына иһин биир эһэккен икки ардыгыта үс очко разницалаах буолаат да. Кинини чоҕо эбии ким эрэ өссө эбии иһиппиттэрэ буолла дьэ баҕар бастакы миэстэҕэ тахсыахха Оттон тааспар ол бүтэһик метрэ атахтарым тута испиттэрэ. Өйдөөххө да хаалбыт ыыппыппыт. Бэйэн ыйааһынын холлоро хаһый? Кимнээх ыйааһыны? Оттон бэһээ ыйааһынынан көрөрбөр Иллэрээ күн ыйааһын кэннэ хэттон биир этим. Хэттон иккиин буоллум дии. Хорох спортсмената дьэ кэпсэппиппэр Дыгыҥҥа ылла ыйааһыммын эбиниэхпин наада диэн ити Алексей Соколов иһин этэн аһарда. Эйиэхэ оннук ыйааһын эбэр иһин наада дуу эбэтэр бу ыйааһыҥҥынан киһиэхэ Ыйааһын бэйэтэ кэлиэҕэ. Бэйэтэ кэлиэҕэ. Кэрдиспит. Главное результаттарбын улаатыннарбын наада. Ыстаныыга, тутумҥа, тааска үүрүүгэ. Тобардыгар бу. Эп дьэ аны хайан ытылла Дыгын күрэхтэһиитигэр этиһиини баҕарабын. Махтал.